Bore da, Will Troughton ydw i, curadur ffotograffiaeth yn y Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth. Dwi eisiau sôn i chi heddi am ychydig o'r dibynion newydd sydd wedi cyrraedd yn y Llyfrgell yn diweddar. Dwi'n mynd i dechrau off gyda gwaith Jack Lowe. Mae Jack Lowe yn gwneud prosiect, y Lifeboat Project, a mae'n mynd o gwmpas pob gorsaf bad achub ym Mhrydain a tynnu lluniau o'r criw. Mae enghreifftiau gyda ni yn barod o rhai o'r de ac yn olbarth, o dyma dau o Gogledd Cymru, sef Moelfre a Chonwy. Yr ail cyfres dwi eisiau sôn am yw gwaith gan Bruce Cardwell, cyfres o enw Yma o Hyd. A mae Bruce wedi bod yn dogfennu pobl sy'n byw yn cymuned Borth, jyst i'r gogledd o Aberystwyth. Dyma rhai enghreifftiau. Dyma pobl yn y tafarn y Friendship yn dathlu y rasys yn asgot. Mae pawb yn gwisgo lan jyst am y diwrnod. A enghreifftiau arall o pobl yn mwynhau eu hunan yn ystod y carnifal. Mae Bruce wedi dogfennu Borth oherwydd mae'r pentref o dan bygythiad oherwydd newidiadau yn y hinsawdd. Y trydydd cyfres dwi eisiau sôn am yw gwaith Nick Trehan. Nick yn dod o Penarth, and mae fe'n gwneud prosiect 2020 Vision, a mae fe'n mynd dros Cymru a tynnu lluniau o pobl, a dyma enghraifft o scorers yn y clwb criced yn Llandailo yn erbyn Dyffryn llynedd. A'r enghraifft arall gyda ni yw y Mari Lwyd yn Llangynwyd yn eleni. A dyma cyfres gan Tony Charles, cyfres arloeswyr pop Cymreig, a mae fe'n sôn am y pobl sydd oedd yn gwneud pop Cymreig yn ystod y 60au a 70au. So mae'n cynnwys pobl fel, wrth gwrs, Mike Stevens, ond hefyd Geraint Jarman, Heather Jones, Hugh Jones, Hywel Gwynfryn, ac ffefryn yn personol, y Diliau. Mae gen i lot o gwaith sain gan y pobl yma, so mae'r casgliad yna yn pwysig i mynd gyda'r casgliad sain yn Archif Genedlaethol Sgrin y Sain Cymru. Ond nid jyst ffotograffau cyfoes sy'n dod mewn i'r llyfrgell. Dyma llun o tu fewn Coleg Harlech. Os ydych chi'n wedi gweld y newyddion, fyddwch chi'n gwybod mae Coleg Harlech wedi cael lawr yn diweddar, a mae'r casgliad o ffotograffau wedi dod i ni. So mae gen i lluniau o tu fewn y coleg, tu allan, o myfyrwyr a staff. Archif diddorol iawn. Yr ail casgliad yw'r un mwyaf i cyrraedd yn diweddar. Y casgliad Peter Davies o gerddi a tai yng Nghymru, a mae fe'n dogfennu tai o pob math a'n pob sir dros Cymru. Dyma rhai enghreifftiau o Sir Frycheiniog, a fan hyn hefyd Sir Ddinbych. Ni'n falch iawn i Peter am rhoi ei casgliad i gyd i'r llyfrgell. Mae'n casgliad wych yn diddorol iawn. Diolch yn fawr iawn.